Ӕппӕтадӕмон конкурс «Эльбрусское кольцо 2010-ӕм», зӕгъгӕ, йӕ тӕмӕны бацыд. Фондз паддзахады ӕфсӕддонтӕ сӕ фӕндаг кӕнынц Европӕйы ӕппӕты бӕрзонддӕр Эльбрусы хохы цъупмӕ. Архайынц дзы Уӕрӕсе, Инди, Марокко, Казахстан ӕмӕ Узбекистаны ӕфсӕддонтӕ. Ерыс кӕнынц хӕххон уавӕрты алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕныныл. Зӕгъӕм, сӕ иу хъыгдард чи баййӕфта, ахӕм мӕнгӕфсӕддоны хохы нысангонд бынатмӕ бахӕццӕ кӕнын. Ӕнтысджынӕй дзы разынд Уӕрӕсейы къорд, афтӕмӕй 100 баллы райстой. Иннӕ хӕслӕвӕрд ихджын фӕзы сӕрты ахизын. Хӕрдмӕ ссӕуын хъуыд 100 метры. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхты командӕ ацы хӕслӕвӕрды йӕхи равдыста иттӕг хорз. Ӕдӕппӕтӕй сын снысан кодтой 907 баллы. Дыккаг бынаты Казахстаны командӕ. Уыдон райстой 876 баллы. Ӕртыккаг къӕпхӕны аккаг та сси Узбекистаны иугонд командӕ. Ӕрӕмбырд кодтой 630 баллы. Ӕппӕтадӕмон конкурс «Эльбрусское кольцо 2010-ӕм» сарӕзтой дунеон ӕфсӕддон хъӕзтыты фӕлгӕты. Конкурсы къӕпхӕн кадджын уавӕры сӕхгӕндзысты 16 августы.